Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv cov saib cov kwv tij neej tsa sawv daws na. Hnub no dhos tau tas, ua tau ntev kawg nkaus li. Lub tsev no yog ib lub uas loj heev thiab ces tej niag cej nkoos khaum cuag li tav nyuj xwb, lam muaj ua tau no los kuj zoo nkauj tsawv thiab na. Yog tseem tau cov ncej uas zoo nkauj zog thiab mas haj yam zoo yom. Npaj tau tag lawm ces kaj ntug pib tsa na, ho lub tsev mov no ces tsa tau ob hnub ua ntej los na yom. Ces hnub no mam dhos tiav ces kaj ntug tsa na, cov kwv tij sawv daws, cov saib sawv daws na, nej soj qab saib nyob rau lub zos Paj Yiv teb chaws no na, yog teb chaws dab tsi? Ib txhia ces lawv hu Looj Coob, ib txhia hu Looj Tsawg no lawm. Tso rau nej saib qhov no tid lawm, txoj kev mus lub dawm no rau sab nraud zos Paj Yib cov coob coob li nyob sab nraud ntawd na. Tuaj ua tau ntev ntev thiaj tau ib ntu ntev loo no yom. Kuv tsis tau thaij los rau nej saib li os, cov uas caum caum kuv thiab cov uas yuav los tshiab no los nej los pom kuv ces pab txhawb kuv thiab nawb. Kuv lam ua vaj ua tsev xwb os niag. Neeg tsis muaj txoj hmoo zoo ces kuj muaj zoo me ntsis tswv yim thiab mas, tab sis tsis muaj zoo roj ntsha ces ua tau kaum tawm lub xyoo los no lawm ces kuv rau ob xyoos no ces tsis tshua txaus dag zog ua na yom. Ces nej cov yuav kawm tshiab los kav tsij rau siab kawm na. Kuv cov thwj tim kuv qhia los ces muaj li xya yim leej kaum leej li ces cov paub ua huam nab tsawm tsawv los yeej tau yeej muaj lawm thiab na. Ces nej kav tsij xyaum tiag, kuv ces kab tias xyoo puav tej zaum yuav so lawm vim rau qhov tias yus tau txoj niag hmoov tsis tshua zoo thiab roj ntsha tsis zoo ces me ntsis muaj muaj mob thiab ces ua tsis tshua tau na. Muaj zoo tswv yim thiab os, tab sis mas qhov tias yus muaj mob ces tsis pom qab ua li cas na. Cov kwv tij cov niam cov txiv sawv daws, uas nej cov caum caum kuv saib saib kuv los txog lub sij hawm no na yom, ces kuv sij ua ntu zus ntu zus los mus tab sis ntev loo lawm kuv tsis tau tso rau sawv daws saib lawm ces vim yog muaj mob thiab ib qho yus sib pheej kho mob, tej zaum yus muaj mob ua tsis tshua tau thiab ces sib pheej ncua ntev loo nyuaj nyuaj siab tsis thaij rau nej saib na. Nej cov tos tos kuv ua ntu zus ntev loo los lawm ces cas tsis pom kuv cov video tshiab los yog cov clip tshiab li lawm. Yog tias twb yog muaj tej qhov chaw uas tab kaum tsis tsawv thiab ces kuv tsis tau xyeej los thaij rau nej saib lawm os tsoom phooj ywg. Ces hnub no kuv thiaj li thaij ib qho me me rau nej saib ua kev lom zem los lub caij lub nyoog ne tsoom phooj ywg na. Ces kuv coj nej los saib rau tej xyoob ntoo no thiab nram uas peb qhov chaw nyob na yom. Chaw nyob ces nyob rau sab nram no lawm ces peb kuj ua tej niag tsev dog pes dig nyob txom txom nyem xwb na. Kev ua zog no ces tuaj nyob yam uas kho siab khuav lawm tsheej tog hli tsheej hli mam li los txog vaj txog tsev ib nyuag zaug tej xwb los muaj. Cov no na, cov nim no uas thwj tim ua vaj ua tsev na, nyiam noog ces nqa noog tuaj si, nqa noog tuaj rau rooj teb no huv si, tuaj nco nco noog ces nqa noog tuaj saib ces tuaj cuab tau ob peb niag thiab na. Qhov chaw noj nyob ces nyob hauv no na, nyob lub nyuag no xwb. Pas Yiv no ces Pas Yiv tau kev nyob, Pas Yiv mus nyob rau puag tim lub zus no na. Qhov no rau pem kwj ha no mus rau puag pem roob ces nce rau puag pem roob mus rau puag tom peb lawm os lawm. Lub zos no nyob rau ib lub zos tshiab rau pem toj zog pem cov roob pem no lawm ces nws deb zog li uas nram cov zos loj lawm ces nws ho tsis tshua muaj fais ces txoj fais no lawv cab mus rau lub zos Hmoob puag pem na, tsis yog cab rau lub zos no. Lub zos no ces cab puag nram lub zos loj los xwb ces fais tsis tshua muaj zog yom. No na, ces nais npab lub tsev yog lub saum uas lub tsev ko hauv plawv mus lub nkuj npuas saum no ne. Ho ob lub tsev ko saum no ces yog ob tug muam, tus muam hlob, ob tug muam hlob na. Nais npab nyob saum no yom. Ho lub peb ua no ces yog nais npab txiv lub na. Zoo no xwb ne tsoom phooj ywg na. Leej twg nyiam los ho hu rau kuv, txawm kuv tseem ua tsis tau no los kuv twb muaj cov zoo thwj tim thiab ces cov thwj tim ua los yeej tau ib yam nkaus lawm. Ho yog kuv ua tau no los kuv mam li ho tuaj mus nrog cov thwj tim ua es ho qhia cov thwj tim kom thwj tim txawj thiab na. Cov ncej ces tsis muaj ncej txaus ces lam txuas pes dog pes dig no xwb na, lub tsev mov no yom. Tsis muaj ncej txaus ces lam txuas txuas no lam ua rau xwb na. Vim rau qhov tias teb chaws no nws mus tsis muaj ntoo lawm ces txom nyem ntoo na yom. Ces li no xwb na, coj nej los saib li no peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm tom ntej na tsoom phooj ywg na. Yog muaj qhov twg zoo los kuv mam thaij rau peb saib thiab. Yog kaj ntug lawv tuaj tsa no los kuv mam ho thaij rau peb saib txuas ntxiv toj qhov no mus na tsoom phooj ywg.